What's your name? Nol vlog da·al. Iarang an·seaniko. Subscribe ka·na gualnabe, dokken aro ong·jane. Dokken bede. Hello guys, welcome to back my YouTube channel. And da·alsa re·bataijok and good morning everyone. So आज तो यहाँ पर तो बहुत बारिश हो रहा है। पीछे देखो कितना वेदर कैसा होता है, बारिश हो रही है यहाँ पर तो। अभी हम यहाँ पर से वीडियो शुरू करता है। अभी तो यहाँ पर शिलोंग में है, शिलोंग में बहुत बारिश होता है। यहाँ पर उमरोई, उमरोई village. Okay, video को स्टार्ट करती है, let's go. Da·o gilja noko, gilja ma·sijimna da·o photo ka·na am·enga chinga. Group photo ka·na am·enga iano. Photo ka·taigen. Ian chinga da·o gilja matchota, gilja matchotimna da·o chinga breakfast. Muli muli guys, breakfast ka·na re·angenga, nimna अभी breakfast करने के लिए Da·alni, da·alde ian moto vlogging ong·jawa, da·alde ian vlog-san ong·aigen, da·alde ian Umroi songo. Umroi songo, ia Holy Redeem ayo, gimikkon mesokgen. Ia biapko gimikkon mesokgen. Iano, ia biapo chingko praise and worship ka·na okamata, uni gimin chinga re·baa ia biapona. Normal vlog da·al. Iarang an·seaniko man·ana vlogen. Normal vlog. Chingni an·saoataniko. Bisongde da·alan re·anggenok, gimikkon bye bye dakainok. Bye bye. Oh, chinga breakfast ka·na am·enga. Sister. Inon chingko maiba ia Umroiona chingko praise and worship ka·na okamata, uni gimin chinga re·baa, na·simangna ia biapko, Holy Redeem biapko mesokatgen. Nina skanggipa da·o breakfast ka·na am·enga, breakfast ka·jaman na·simangna mesokatgen. Ni ainamo? Wow, इतना जल्दी? ओ, शर्म आ गई क्या? Bisongde Garo ku·sik man·jane. Only Hindi, only English. Okay, thank you. What's your name? Thank you. Ian da·oni breakfast. Ia. Breakfast na lagi ya, rasong, rasong. Ia. Da·alsa ian vlog, da·alsa video ka·na man·enga, salgittamna de ekdom simrajok. An·senga. Relax, relax ka·jok. Niba vlog ka·na man·jok. Jisu baksasa. Mai baksa? Jisu baksa relax. Jisu baksa. Nima da·o cha·chenga chinga. Subscribe ka·na gualnabe, dokken aro ong·jane. Dokken bede. Subscribe ka·na gualnabe. Like ka·na, share ka·na gualnabe ne. Ia silgipa manderang naijok. Sulanba. Da·o ka·bo, dumar dum da·o. Dumar dum. Da·o ka·bo. Nimar penang. Cha·chengimna grongnamo. Ia do·chiko like ka·na gualnabe, ia do·chiko. Ia, iko, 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 iko. Ia, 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 ia. Ia, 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 ia. Like ka·na gualnabe, Shillongni do·chiko. Mai, mai, iko Shillongo do·chiko mai minga. Shillongoni iakode gipok do·chiko minga. What's your name? Ian da·o na·songna joljol ian biapko mesokatgen, na·simangna nampete ia biapko mesokatgen. Sabarang aro mikkang bilsi iano programo bak ra·na skode re·bachimaibo, tip top biaprang ekdom nama. Ia babude an·senganiko man·jok. Ino gisik ka·tong gimikchina, iano salgittamna kingking Isol baksa ong·emingna gisiko bi·aniko man·gen. Aro nang·ni an·senganiko man·gen. Tangna simna biapko joljol mesokatna am·enga. Ian Holy Redeemer Renewal Center ong·a biap. Ian na·songna mesokatgen. Aro uchibak biaprangko mesokatgen. Left side-chibak. Da·o ia photo ka·na am·enga, ian anga photo on·tisa ka·atna am·enga. Ian re·bagipa gate. Da·o iano programo bak ra·gipa da·ang gimikan re·angtokengjok, da·alde ian Mongolbar sal ong·a. Gimna bisongko nirikna re·baenga, babai dakrikna. Ka·pak, ka·pak. Iarang photo ka·tokengkon, photo ka·tokengna re·angna am·engjokkon. Iarangan re·angtokengaha. Re·angtokengjok, re·angtokengjok. Babai dakengjok. Babai daktokengjok. De, hai, de, hai, de, hai. Ian ambini nok ne. Iano chinga mijaonin salgni dongjok, ian ambini nok. Sal da·oba iano dongenga. Ia bisongo photo ka·nana. Oh bhai, iarang re·angtokengjok. De, babai de. Iarang badini Williamnagar ma? Williamnagar. Williamnagar. Ia Williamnagarni re·bagiparang ne. Williamnagar. Chuni bus re·baa. Dongkuenga, aro dongkuenga. Dongkuenga, aro dongkuenga. De, bye bye. Bye bye, bye bye. Bye bye. Safe journey. And father. Morning, father. Oh, ata iki jan. Duju out. Da·o ian ripengrang na·simang joljol video-ko niangaibo, na·simangna biaprangko mesokatgen. Uchibak en video-ko end tak dekhte rehna, hum video abhi tak start karta hai. Kaisa wala jagah par aa chuka hai re hum log. En mesokatgen na·simangna da·o biapko. पीछे देखो, कितना सुंदर, कितना अच्छा, कितना view. Ga·sua bilongen ki·sangni view-ko nibo. Ian biap bilongen ga·su mancha. Ian Jisuni noksarang iano donga. Bilongen iano video-rang shoot ka·nade namancha. Film ka·giparangade. Ekdom. Iano katini iano. Iano. Piche rama chabak nama chumre. Iano photo kono. Asla nona. Ian bilongen biap an·senga. Tip top. Chinga da·o an·tangni hall-china re·anggen. Mainoba chinga iano salgittamni program-ko chinga bak ra·a, mainoba iano praise worship dakani gimin chingko okamatani gimin chinga bainona re·baa. Ian biapde ian Umroi biap ong·a. Kamponrang bilongen ga·sua. Ian first-gipa program-oni kingkingde anga mainoba vlog ka·na man·ja. Iano program-o bak ra·paengon je dakode phone-rangko mamung gita siksakna man·ja. Phone-rangko bisongchi submit ka·na nangan, dikimna jensalo program matchota unosa phone-ko bisong on·a ne. Oe. Mijao na·simang ge·sakgipa video-ko nika, angni chini silim ema chini re·baode, songchini re·bao, ia biapona Shillongona re·bao. Indimina da·alde iasan na·simangna mesokatani biaprangde, indimina an·ching haida knalrang na·simangna mesokatnaba donga biap, dingtang dingtang biaprangko. Indimina da·alde iasan biap aro bilongen ian sawarang na·simang ia biapona re·baemna retreat-ko bak ra·na skangode mikkang bilsi man·aigen. Re·baebo aro na·simang contact ka·aibo, na·simangna link description-o angni number-ko on·atenga, WhatsApp number-ko. Na·simang contact ka·aibo mo. Iasan da·alni vlog-de, ian sakantikon mitela, re·baenggipa video-ko an·ching nisona. Bye bye.